Kurwase County ya Kisii ni gobago keire gitambukiro gya serikali ye county yo inse yoborai bw'umugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati asokobeka emerobilio emeikirano nabo igokoeneke mnanko irane balekemeli ikyo ase orogongo rwa Gusii okwana kurastinse mochiri cyaramasha igotoka ase bunge ya Nyaribali Masaba ni go muwaziri bw'obolemi me county ya Kisii Elijah Omboli abagakoenekiayo ase abagakubolia abalimi wesokia sobonge na bigokweneke bunango simeka bale ekemelikyo ase ngencho yo kwegendereria amatuko abosio murikito Brighton Makoli na mange Orogongo rwa Gusii anene asamatuka magegani gorwa manyiribuya asoko korobolemi bwebimeli ao asamatuka bwango igaya rekanete buna obolemi oboni goboiranete magega ikibono kiriro mugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati go chako obolemi obo ase county ya Kisii anene obolemi bwa mauga na omugwasiri bwa mangana yobolemi Elijah Obwoli agotwerera wacha college okorwa kwa amauga Pyrethrum gochia saba abalemi elinde banyako babago simeka amauga ya Pyrethrum na robono iga ase bune county to ko promote ekiegera iga ko ba chibesa de chinyinga bwate. The program yego ya chaka 1 year ago, and we want to thank the Kisii leadership as engencho yokonyebeka manani boigoni go barurobo semigoji asabaremi gatoko imisa abaremi banyare ko beka megondo yabo anda maoga elinde nali torabe to bagokonyeka egento yoka toko imisa nkeringa abaremi nonye megondo yiteremeke bateme gutumie megondo yemeke gusimeka maoga yaroro ekiagera bone demand ya risiko echiro ya isiko igere nene nande ige korrekanira shwad astoko enda mutu tuta kumanyanga ye county ya Kisii rende korusi amauga ya wetera Paul Simba Arati omugavana nabete okorenta amauga ya kuru Nakuru elinde akarosi chinasari nara yubona ko akoegwa saba abalimi oigo mwabisoyo mokoru ase ensemeri ya cooperatives gorwase county ya Nakuru na bwatobose myobo gochia se cooperative cheto kamuranje kabamo egera none karato gukora bargaining power in terms of price twatoka ngambu ya toko negotiate abantu bandisikali bakirara takirende nturanyuru mono abaremera baraboni goboro kirio mogo kobo biamana senge jabo bisa moikale roga se metembe sublocation senge jogo tokonye kemegie ke alengo kale kegatenagia chile na hendi kiganire yene ngambu yamala gitangani agento nale kwakira omugabano itongambia muno asenge jogo cha kopolesa mauga itogaiga koyapufua konya asirire aramasha twarosiri chipeti chinyige na araya bono tukwarukira ero gaiga embura ne roba ne tayo lakini kedera chetu na ne to yotomentu ayande kwa ntu bwate mugonde mena to chokobeka bono iga somutienyo yo erete ogatana kabere ntwapimete chikiro 45 eki kyatoleterete siringi 9,100 eki kworokinga bono na ndio twali gukora siringi 200 kere kilo eye kworokinga mugabano itumuna cha gitwa mangana yokofufua yani Kisii County asoko toletera maoga intuko charura na bali banda aire guchimata amatoke ino kworokinga na intuna tumanyite gucharura ga igumubaga Julius Nyambane no mwabisa bwa mangana ya mauga nero bwate aya agokwana Gusii nera yarenge enena asario koira mauga ali Nakuru na ndo gosemera gwitunga no nyachiete nsake bono iga nanda balimi baito bairanire mugondo wetera se serikali itenene amone serikali yeito ye county ya Kisii ngaigose amauga ya aranyareka okora buya ase county ya Kisii the Highlands no tokonyora mauga kwa mabuya ikiagera tokonyora mune sume gotoka kurwa ase the Highlands gose ase chinseme chichimogete igoro esumunigere ya igoro mo ebi byonse bisego ikarana ase county ya Kisii nigo abalimi barachikonyora ligasa lyabo buya gochia samatuko aribosyo ekera abalimi basemeri buna onsi na chikikarana inse yuburai bwe mugavana bwe county ya Kisii
Paulo Simba Arati nguripoteri getaseni Candice TV eritheriane Brighton Makori.